Sekretáriu Estadu ba Igualdade entrega termu nomeasaun servisu husi Diretór Interiór Diresaun Nasionál Polítika Igualdade Jéneru ba Diretora foun Olga da Costa Monteiro. Serimónia entrega termu nomeasaun servisu ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 30 fulan Abríl, tinan 2025, iha Caicoli, Dili. Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Sousa Carvalho informa, entrega termu servisu ida-ne'e ba diretór foun, tanba diretora anteriór foti iha lisensa sein vensimentu. Tanba ne'e Elvina husu ba estrutura foun, tenke hatudu servisu ho di'ak, ho profisionál, no tenke leál ba instituisaun. Governante ne'e mós hato'o agradese ba diretora anteriór ne'ebé fó ninia dedikasaun tomak hodi kontribui ba dezenvolvimentu liuhusi instituisaun ne'ebé haknaar an ba durante ne'e. Ohin Sekretáriu Estadu Igualdade halo, ita bele dehan hanesan tomada de posse, termu de entrega ba iha, husi diretora antigu husi Diresaun Nasionál Polítika Igualdade Jéneru ba iha nia diretora foun tanba infelizmente señora diretora anteriór tenke foti lisensa sein vensimentu ho razaun rasik. Tanba ida-ne'e maka ami tenke, iha obrigasaun atu preenxe ba fatura ida-ne'e i tanba ne'e mak ohin iha serimónia ki'ik ida-ne'e, ne'e. Ha'u hanoin, iha serimónia ne'e rasik, mas ita-boot sira haree katak mensajen mak ne'e katak kargu xefia sira-ne'e, diretores, diretores jerais, diretores nasionais sira tenke hala'o sira-nia servisu profisionalizmu, lealdade ba instituisaun, no mós hala'o sira-nia servisu profisionál, no mós valoriza servisu em ekipa. Ida-ne'e mak sai hanesan mensajen prinsipál i ha'u fiar katak estrutura ne'ebé foun bele halo sira-nia servisu ho di'ak liután tanba sira la'ós ema foun, sira nu'udar ema ne'ebé iha instituisaun rasik, koñese muito bem servisu. Enkuantu diretora foun, Olga Costa Monteiro prontu simu knaar ida-ne'e. No promete nia sei halo servisu ho di'ak no responsabilidade hodi serví povu no nasaun RDTL, liuhusi ninia knaar ne'ebé nia hala'o loroloron iha instituisaun refere. Ohin ha'u simu ona knaar foun nu'udar Diretora Nasionál ba iha Polítika Igualdade ba Jéneru, bazeia ba iha Dekretu-Lei Funsaun Públika nian, númeru 25/2016 nian, kona-ba substituisaun ba iha nomeasaun nian rasik. Oinsá atu iha servisu knaar foun ne'ebé maka agora daudaun simu ne'e, atu simu responsabilidade, serve nafatin hanesan ohin mensajen exelénsia nian katak, servisu nafatin ekipa, ba iha responsabilidade ba knaar sira hotu, no mós oinsá atu valoriza servisu ekipa. Portantu, diretora Olga sei asume kargu ida-ne'e ba períodu tinan 4 nia laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.